Wel, dawn sydd â ni heno, ond Dewis Llysgynhades newydd y mudiad am y flwyddyn sy'n dilyn. Wel, fi'n credu bod e'n bwysig iawn i gael yn yr mudiad, achos mae'n gyfle i ddathlu beth mae'r Llysgynhades y flwyddyn flaenorol wedi cyflawni, a mae hefyd yn gyfle i ni fel aelodydd ddod at ei gilydd, a dwi wedi ffindio mas pwy yw Llysgynhades newydd y sir a pwy fydd y dirprwyon. Wel, fi'n credu bod rôl Llysgynhades wedi newid, ac odi, falle bod e'n ein ffasiwn, ond mae gyda chi bobl yn dal i weid bod eisiau cadw pethau fel o'n nhw. Yn hunan fi'n teimlo, a fi wedi gweud ers blynyddoedd dyle fe newid ychydig. Ond mae hynna lan i'r merched sy'n cael ei dewis yn dweud. Chymod, gallan nhw fynd â pwy bynnag llwybr maen nhw eisiau yn ystod i blwyddyn. Wel, na un peth sy'r sir yma yw sym cystadleuaeth i'r bechgyn o ran gwahanol i Ceredigion, mae Mr YFC dyn nhw. Fi'n credu bod eisiau'r sir yma neu rhywbeth yn wahanol, achos dim ond cystadleuaeth i'r merched sir, mae aelod hyn dan ni, mae bechgyn a merched yn trial, ond bydde fe'n eitha neis i gael rhywbeth i'r bechgyn cystadlu yn erbyn ei gilydd fel mae'r merched yn yna fe. Fi'n credu bod y bechgyn yn colli mas. Yr unig gyfle sydd o'r bechgyn yw i fod yn aelod hyn, ond hefyd mae'r cyfle i'r merched. Felly, fi'n credu dylse fod Llysgynhad o fewn y sir. Bydde ti wedi licio cael chans i fod i trial am Llysgynhad y mudiad? Dwi ddim yn gwybod os byddai'r ffrocau wedi cael ei wneud ar gyfer y ffigwri, ond na, mae'n cyfle gwych i ferched cynrychioli'r mudiad mewn sector sy'n falle gael ei dominyddu gan bechgyn i cynrychioli'r sir ac i gerdded ym mhob ran o Cymru ar ein rhan. Ti'n meddwl bod e'n syniad hen ffasiwn erbyn hyn, Dewis Llysgynhades neu brenhines i'r sir? Na, dwi'n credu bod hi'n bwysig bod traddodiadau cael ei cynnala mewn traddodiad bwysig yn mudiad bod na frenhines neu beth all Llysgynhades ar ei bryon, a dwi'n beth da bod y traddodiad yna cael ei gynnal. Ydy'r bechgyn yn teimlo bach left out ma neu beth? Dydy, yn gyffredinol, y teimlad yw byddai neis gwneud fel mae rai siroedd eraill yn gwneud a chael ffarmwr ifanc y flwyddyn neu rhywbeth i'r bechgyn i gael cystadlu yn arfer, byddai yn neis beth. Fi wedi joio mas dro blwyddyn hyn, wedi cwrdd â nifer o bobl newydd o siroedd gwahanol wrth mynd i'r dawns yn Ceredigion a Sir Benfro, felly cwrdd â pobl newydd yw'r pwynt orau blwyddyn. Pam benderfynest ti drial am dirprwyd Llysgynhades? Wel, o'n i'n meddwl bod e'n amser i roi rhywbeth nôl at y sir, wedi cael gymaint mas oddi dros y blynydde, felly o'n i'n meddwl bydde fe'n neis i wneud rhywbeth nôl i'r sir. Fi'n credu bod yna llwyddo'r cael rhywun sy'n swyddog yn y sir bod nhw'n Llysgynhad i'r aelodau a rhywun sydd yn cyfrannu at bob maes yn y mudiad. Yn un ffodus fel mudiad, i ni wedi newid yr enw i fod yn Llysgynhades yn hytrach na yn frenhines, a felly mae hwnna rhoi sail newydd ac yn rhoi pwyslais newydd i'r Llysgynhades. Mae nid yn unig rhywun sy'n gwisgo'n edrych yn bert yw mae hefyd yn rôl sy'n arweinyddol o fel mudiad ac yn mynd mas i helpu gefnogi y clwbiau, helpu fel bod y mudiad yn symud ymlaen. A faint o arian chi wedi codi'r sir? Ni wedi codi 8,000 leni. Sut blwyddyn wedi bod i ti? Blwyddyn gret. Fi wedi cael 4 dirprwy sydd wedi bod yn really good sport a ni wedi cael spree trwy'r blwyddyn a ffindo dillad mewn mis oedd hwnna lot o sport, ond gret, blwyddyn i gofio. Mae wedi bod yn wych a gweud y gwir. Pob un sydd wedi cynnig yn hollol deilwng o cael yr anrhydedd, achos mae yn anrhydedd amser chi'n cael Llysgynhades Sir Gar. A odi pob un o'r merched yn deilwng a styriwn syniad pwy sy'n gael eto. Beth yw dy gyngor ti ar gyfer y Llysgynhades blwyddyn nesaf? Wel, mewn un gair, Lowri, joio.